All right. All right. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างมอสวัสดีค่ะทุกคน Hello there. Let me grab my blanket real quick. Hi. It's great seeing you all with my low resolution camera because my camera, I think it just died. So I hope you forgive me for the low in quality a little bit. Hello there. คุณเอรีสวัสดีค่ะ คุณ Solahudin right คุณก้าวใช่ไหมคะ คุณพันลบสวัสดีค่ะ Hello คุณ Moni Hello from Laos สบายดี Sarah is here Okay คุณ Lempirik right คุณกฤษสวัสดีค่ะ คุณ Hi I can't pronounce your name so คุณสุมาลีสวัสดีค่ะ คุณก้าว How was today no It's good. It's okay. It's all right. Not too bad. Not too bad. What about you? How are you today? Kun Nurisa. Hello. I love this character from Spirited Away, right? Kun Amnesia. Oh, I saw you last time too. All right, it's great seeing everyone. So you know this, for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully, it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. All right, today, if you are already here, share this around because what I'm going to talk about today, I think is very interesting. At least I think it's interesting. เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วสามารถที่จะแชร์ไปได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ท็อปิกเราน่าสนใจมากๆเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าหลายๆคนเป็น I think a lot of you guys might be able to relate to a certain degree we do experience this sometimes it's temporarily บางครั้งมันก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราว but sometimes it lasts longer than we want บางครั้งมันก็อยู่นานกว่าที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะ so we're gonna talk about that today and don't forget to share it with your friends yeah okay great seeing you okay I'm great ค่ะดีใจที่มาทัน yay how are you teacher not so bad same old ooh okay all right so for today's you probably have seen the title already so I want to start by asking you the question yeah have you ever want to give up have you ever wanted to give up have you ever wanted to give up on something yeah or have you ever like given up on something like oh, I'm done I'm not going to do this anymore this is not going to work anymore I quit or like I'm not going to try this anymore and what are the reason that makes you want to give up on it let me know in the comment I'm gonna sneak at your answer anything that you feel like this is probably the reason that makes me want to give up on whatever I thought I could do I thought I could do this but then I wanted to give up because of this or because I felt like this I want teachers to go live on Instagram because it looks so fun. I want to go live on Instagram. Should we do it? We should do it. Have you ever wanted to give up on something and why? คุณหัวเราะทุเรศเลยคุณวรรัตน์บอกว่า sure try to not be single try to give up on being single and it's not easy okay
คุณวินคุณวิน said sometimes I got burnout okay but in the end you have got to dust yourself off and move on wise words from คุณวินanything else like something that you first you hope that you might be able to do but then you gave up because you felt like it's not going to work or you felt like you're not capable of doing it anything let me know because today we are going to talk about if you already see from the title ถ้าทุกคนเห็นจาก title แล้วเนาะเป็นคำที่ไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินไหมคะ I'm not sure if you have heard it but when I was learning about psychology this comes up again and again so if you ever take any psychology class I think this is probably one of the most famous theory in the psychological world it's always introduced because it's very important to understand humans and also animals yeah so we are going to talk about that today learn helplessness yeah because of love oh give up something because of love oh I don't know if that's romantic or not okay to give up on my occupation why interesting that's very interesting okay now my next question for you all have you heard of learn helplessness yes or no yes I've heard it no I've never heard it so I can do like a little bit of sound check จะได้มาเช็คกันนิดนึงว่าทุกคนเหมือนเคยได้ยินแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เคยได้ยินเลยyes or no Sarah said yes definitely sometimes I feel like giving up on the idea that I can still improve I know me too however I always remember my whys I know start with why always start with why okay have you heard of learn helplessness no nope no I don't know why I'm always happy when you guys say no because I get to introduce something that sounds cool and you have never heard it before okay all right obviously Sarah have heard it before kun Noah Coase yes you have heard it before so if there's anything that you want to add for those who have heard it before สำหรับใครที่รู้จักคอนเซปต์นี้อยู่แล้วระหว่างนะอธิบายอยากจะเสริม it's all for you this is your stage no what happened no wait a minute wait can you hear me still oh no Can you believe it? Seriously? Will I survive today's live? You guys, please make sure. Please wish me luck and hope that I survive today. Oh my goodness. Oh, let's hope I survive today. Okay. Whoa. I don't know if it's computer or is it program or okay anyways let's come back all right so what we're going to do is we're going to learn about learn helplessness yeah so this is a concept we're going to talk about today and I know that some of you including myself sometimes I've learned that some things it's not going to work for me or it's not going to be possible because I've learned that it's not going to work but today I want to tell you how to overcome that feeling and
move on and maybe have a little bit more hope doing your things. Yeah. So, all right. So this is a concept. So I want to share with you this article right here. All right. Maybe I should start doing a podcast so I don't have to rely on the camera. Okay, so learn helplessness. And again, the article that we're going to look at today are in the link down below. So let's read it together. So what is learn helplessness? Learn helplessness occurs when an individual ก็คือคนหนึ่งคนเนี่ยเนาะ continuously face a negative, uncontrollable situation and stop trying to change their circumstances even when they have the ability to do so น่าสนใจมากค่ะอันนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็คือ not trying to get out when someone or when a girl or a boy a lady or a gentleman not even trying to get out of negative situation knowing that oh it's so bad I'm in a really bad situation but they're not trying to get out of it because the past has taught them that they are helpless. It's not going to work. You shouldn't have to even try because it's not going to work. Yeah. So this is what happened with learned helplessness. For example, okay. For example, a smoker may repeatedly try and fail to quit. He may grow frustrated and come to believe that nothing he does will help, and therefore he stops trying altogether. The perception that one cannot control the situation essentially elicits a passive response to the harm that is occurring. So there's this is like, it started with a sort of experiment. So there's an experiment by this gentleman. His name is Martin Seligman. Yeah. So there's experiment with dogs in 1965. That's how they learned that there is this thing called learn helplessness. Yeah. So what they did is they get groups of dogs, a lot of dogs, which 1965, it's still okay to experiment with dogs, which is not a good thing to do today. But what they did is they have 3 groups of dogs. Yeah. And then they have this experiment on classical conditioning. So what they did is that they would ring a bell and when they ring a bell, it would shock electric shot ช็อตไฟฟ้าที่หมาที่สุนัขตัวเนี้ยพอเมื่อไหร่ที่มันได้ยินเสียงช็อตเสียงติ๊ง then it will be shocked with like the electricity, right? After a number of times, the dog react to the shock even before it happened. So even though there's no shock yet, but the dog will like get scared or get like kind of like shocked or get the physical pain even before the electric shock. So they expect that when they hear the bell ring, ding, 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 they will get the electric shocked, right? And then after some time, Seligman, so the experimenter, they put dogs into groups, yeah? And then what they did is that it's going to be in a box like this, yeah? The dogs will put in a box like this. The first group is that they will not get electric shock. The second group is sometimes they get electric shock and they can escape. Yeah, they can choose to escape to another part. So let's say the first part of the box is electric shock, and then the second part is they're not going to get electric shock. But what happened is that the third group of the dogs cannot escape. Yeah, cannot escape. So what happened is that even after the box is open and every dog stuck in the box can escape from the electricity shock, the group that has learned that they cannot escape, even though now that they have time or they have the space to escape, they're not escaping. They were not escaping. Does it make sense? I'm not making any sense. Okay, so what happened is that dogs were placed in this 2-sided box. มันจะมี2ฝั่งใช่ไหมคะ And then dogs that have experience with being unable to escape the shock would quickly jump over to the second part.
yeah, the part where they would not be shocked. But the dogs that has previously learned that escaping was impossible, they would stay in the side of the box that they will get shocked anyway. Does it make sense? So what this means is that when they have learned that no matter how hard they try again, and they learn that they could not escape, they learn that again and again, I will be electric shocked anyway, and I can't escape this. They have learned that there's no need to try, right? Or have you heard about the case about elephants? Have you heard about elephants? So there's a baby elephants, right? And baby elephants will have their legs tied with like a chain or a rope, yeah? Baby elephants are tied to a certain rope, and then they have to wait until the trainer come and take off the rope, untie the rope for them to get away and walk away, right? But when they're babies, they don't have the energy or the strength to pull away from it. So they have to wait for the trainer. ต้องรอควานช้างใช่ไหมมาปลดเชือกปลดล่ามให้ถึงจะเดินออกไปได้ But when they grow up already and they're strong enough, they're big enough to even walk away from this tiny rope tie, they learn that they can't do it, because since there was babies, they know that they have to wait until the trainer come and untied it for them. So they haven't learned that they cannot escape by themselves. This is what it calls learned helplessness. Even with the dogs that get shocked and also the elephants that get tied, sometimes even though now you have a chance that you can escape the shock, even now that you have the strength to pull away from the rope that tie you, you learn that there's no way that you can escape this, or you learn that it's not going to work for you. You learn that how many times I try, it's not going to work. Even though now it might be able to work, you thought or you think that it's not going to work for you. That is called learned helplessness. ในภาษาไทยเราเรียกว่าความสิ้นหวังอันเกิดจากการเรียนรู้ความสิ้นหวัง learn คือการเรียนรู้ใช่ไหมคะ helplessness คือความแบบมันทำอะไรไม่ได้มันช่วยอะไรไม่ได้มันรู้สึกเหมือนแบบไม่มีพลังไม่มีความสามารถไม่สามารถ control ไม่สามารถที่จะแก้ไขสิ่งนี้ได้เพราะว่ามันอยู่เหนือการควบคุม yeah so this is called learned helplessness yeah so you let the situation take you because you have learned that many times I will get stuck here anyway no matter how hard I try. Yeah. All right. So this is what it calls learned helplessness. Let's read a little bit together. Whoops. Okay. So dogs who learned that they couldn't escape the shock stopped trying in the subsequent experiment, even when it became possible to avoid the shock by jumping over a barrier. So this is what the researcher has concluded that this is actually learned helplessness. Yeah, learned helplessness. Okay, now, how do we learn to be helpless? So what they did is that sometimes we expect that we will get the group whose lever wouldn't stop the sound in the first round stop trying to silence the noise subsequently. So the more times you feel like it's not going to work, it's going to work, it's not going to work, it's not going to work, I try it, it's going to work, you learn that not trying leads to apathy and powerlessness. พอเราไม่พยายามปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีพลังที่จะไปทำมันแล้วก็รู้สึกนิ่งเฉยกับสิ่งนี้เพราะว่าทำไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะคะ so this leads to all or nothing thinking คือถ้าไม่ศูนย์ก็ร้อยไปเลยไม่มีตรงกลางนะคะไม่มีตรงกลาง nothing I do matters I always can you still hear me โอเค nothing I do matters I always lose ในสิ่งที่ฉันทำมันไม่มีอะไรช่วยฉันได้เลยฉันแพ้อยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะคะ alright learned helplessness typically manifests as a lack of self-esteem low motivation, a lack of persistence, a conviction of being inept, and ultimately failure. Yeah. So
sometimes it shows learn helplessness shows as like โอ้ยเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยไม่it's not just confidence แต่ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจในตัวเองเนาะหรือว่าความรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำอะไรบางอย่างได้ low motivation เรารู้สึกไม่ค่อยมี motivation เลยเรารู้สึกไม่อยากที่จะยืนหยัดเพื่อทำอะไรบางอย่าง persistent and the conviction of being inept and ultimately failure when we are helpless we have no control over our lives and our actions are futile nothing will change so why bother มันก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนอยู่แล้วไม่รู้จะแบบว่ายุ่งวุ่นวายกับมันไปทำไมก็ไม่ต้องพยายามไปแล้วกันก็ปล่อยมันเป็นอย่างนี้แหละ in this mindset change seems unfeasible however it is always possible to take action we just have to be open to possibility ทุกคนคะนะขออนุญาต ขออนุญาตออกจากไอ้นี้เพื่อกลับมาใหม่เพื่อให้กล้องมันติดอีกรอบแป๊บสุดยอดไปเลยวันนี้ แสดงว่าท็อปปิกเราดีงามมากเลยเนี่ยมันเลยติดทุกครั้งเลยโอ้คุณพระโอเค okay so what happened how can I learn to be less helpless people can push back against learned helplessness by practicing independence from a young age by cultivating resilience เราเคยคุยกันเรื่อง resilience เนาะความสามารถในการล้มคือไม่ใช่ไม่ล้มนะล้มไม่ใช่ไม่เจอปัญหานะเจอแต่ว่าเจอแล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาปัดฝุ่นทุกอย่างแล้วลุกขึ้นมากลับสู่สภาพเดิมแบบแข็งแรงแล้วเดินต่อได้อย่างรวดเร็ว self worth คืออะไร self worth คือคุณค่าในตัวเองค่าในตัวเอง self compassion ความเมตตาต่อตัวเองนะคะโอ้โหฟังแล้วมันดูอลังการมาก engaging in activities that restore self control can also be valuable นะคะน่าสนใจมาก ชีวิตการไลฟ์ของดิฉันทุกวันนี้ฉันจะรอดไหมคะเนี่ยโอเค alright so what I want to sayดูเป็นท็อปิกที่ค่อนข้างเศร้าจังเลย it seems so sad but the good news is that we can overcome learn helplessness มีใครเคยแอบรู้สึก anybody has ever felt learn helplessness or in some areas you felt like no matter how hard you try it's not gonna work has that ever come to your mind if yes can you type me me ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้มีความรู้สึกแบบit's not gonna work I've tried it it's not gonna work type me me yeah so the good news that I want to tell you today is that there's ways that you can overcome this feeling or not feeling but also the condition that you are in yeah it's not going to be easy it's not going to be like a one night miracle thing or it's not going to be quick but you can surely do it and this is how you do it so the thing about learned helplessness is that it's not only the situation but our perception of the situation มันไม่ใช่แค่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเรื่องราวหรือเหตุการณ์นะคะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวความคิดหรือว่ามุมมองของเราที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญมากๆ so learned helplessness what they said in the articles is that learned helplessness is not innate คืออะไรคำนี้น่าสนใจ very interesting one innate mean from birth เกิดตั้งแต่เกิดมาก็ติดตัวมาเลย this is innate so learned helplessness ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดมาตั้งแต่เริ่มต้นแบบเกิดมาเราก็รู้สึกแบบนี้เราก็เป็นแบบนี้เลย it is a learn skill not skill but a learned behavior it is learn นะคะ learn ก็คือเกิดจากการเรียนรู้เนาะ so if you learn to adopt this behavior เนาะถ้าเราเรียนรู้ที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้ we can also unlearn and relearn the new thing right if we learn to feel helpless to be helpless we can unlearn it and relearn the new set of belief or skills or behavior that could serve you better in your life right so what I really or maybe seeing people who surpass it เห็นคนที่ผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้วก็อาจจะทำให้ช่วยได้นะคะ people who survived it
then you have hope that, hey, I'm seeing some people who could do this thing, right? So in many times, there are many situations that makes me feel like, oh, it's not going to work. I shouldn't try, right? But what it's going to really, really help is to adopt growth mindset. I know I've said this 1,000 times. I'm gonna say it again. ก็คือการที่เรามี growth mindset มากขึ้นค่ะ growth mindset is a belief that your qualities, your abilities, your intelligence, your skills, your circumstances, your personality, everything about you can be changed. And it can be changed through effort, through experience, through trainings.No. I'm not sure if I'm going to survive tonight, but yeah, okay. It can be changed. Everything about you can be changed. So instead of saying I'm not good at something or I cannot do something, you said I can't do it yet or I'm not good at this yet, but with enough experience, with enough effort,with enough training, with enough unlearning, relearning, I can improve this or I can make it better. Yeah. Okay. So what they said is that at the end of the day, the only thing we can control is choosing whether to be in that situation, to let yourself be in that negative situation, or to get back up and try it for 1,000 times until we get it, until we finally get it.And I believe that day is gonna come. Like I'm fixing my camera right here. One day it's gonna be good. Okay, now what we're gonna do is discussion time, ladies and gentlemen. Let's hope I survive this. What are the things that help you boost your self-esteem? What are the things that makes you feel good about yourself? What are the things that makes you feel a little bit more confident? What are the things that helps you feel like you start to see the worth in you, your value, your qualities a little bit more. อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าความคุณค่าและความภาคภูมิใจในตัวเองของเรา I can do this or I got this or I will have the ability to do this. What are the things that help you? It could be activities, it could be good books, good friends, family, support system, I don't know, activities that you do, anything ไม่กล้าขยับตัวเยอะเลยกลัวแล้ว กังวลไปหมดแล้ว okay people around me, that's amazing anything elseกังวลไปหมดแล้ว okay if you want to read this article, maybe I don't make any sense, so you can go read I think there's 3 articles that I read for today, so you can go and check them out. Why are you invisible? My camera just died. Not camera. I think it's probably the program. No. Support system. Absolutely. Pain. Help me. Pain.Listening to your Facebook Live. Oh, thank you. Seeing your comments really boosts my self-esteem. Sometimes, for me, most of the time, I think I often come across as someone who is not so confident, but one of the things that helps me a lot is when I do stuff, even though I'm not fully 100% confident or I'm not like walking into the arena with full self-esteem, but when I did something and it helps people and they come to me and thank me for helping them, more or less, sometimes it's not even a big of the deal, but I kind of in a way help them. That makes me feel like I'm being of use.That makes me feel like my contribution or my action is meaningful for some people, and that makes me feel really, really good. I think that's really a huge self-esteem boost for me.
When people say thank you, that's amazing. That's cool. Yes, for sure. And most of the time for me is when people say how important, how nice it is for me to do something for them. That to me is really, really, how to say, ชื่นฉ่ำหัวใจชื่นหัวใจ It's really it's really rewarding to me. Fear can help. Oh no. I'm gone again. Can I just talk to you like this? Can we take this as like what's that called? Clubhouse or something. I'm not gonna come back, right? Am I gonna come back? Okay, anyway, all right, I'm gonna be here without the camera then. All right, fear can help. How? Can you elaborate a little bit more? Interesting. When someone asks me to help them, oh yes, for sure. You know you're needed, right? For me, about my career path, I'm lucky to have many good mentors who always support and encourage me to something new and challenge me. Wow, that's amazing. Yes, for sure. And I think for me, it's my mom too. My mom has been like a really great mentor, and I know I could improve more and more when I was challenged and I could do it. Sometimes not so perfectly, not wonderfully, but I step outside of my comfort zone because of that challenge, and that makes me feel really, really good. Okay, คุณธนวุฒิบอกว่า the more I love myself, the more I reach the full package of self-esteem boost. Am I still here? Wait. Am I still here? Probably not. Am I talking? I'm talking. Okay. Still listening. Oh my goodness. Okay. The more I love myself, the more I reach the full package of a self-esteem boost. For sure. Self-love is definitely very important, right? The topic is divine. Oh, wow. You're so cute. This is the example of what helps me with my self-esteem boost. Okay. Still listening? Okay. Sarah said it's okay as long as we can hear you. This is an example of a podcast, guys. So be prepared for that. Thank you, Sarah. All right. Oh, yes. I'm the same kind of people like you. We are in the same category. Kun little pumpkin. Like when you fear of the bad results, it will happen, so you try harder. That's for sure. I'm very much driven by my fear and my anxiety. All right. Ladies and gentlemen, so I think that we probably are going to do a little bit of announcement. I'm just gonna I'm back. Huh? I don't know how long I'm gonna last, but let's speed this up. All right. So it's great to see your answers. And I don't think there's right or wrong answers in this case. Whatever works for you and what makes you feel good, what makes you feel driven somehow, what makes you feel like you can do more and get over some. And sometimes it's not easy. Sometimes it's not a quick process at all. But I totally believe in our potential to change things for the better. And เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ. This is my heart goes out to all of you. And I hope you are supporting me even though my camera just turned off too many times. All right. So announcement for today's ladies and gentlemen is thatคอร์สใหม่ไม่ใช่คอร์สใหม่เป็นคอร์สเก่าแต่เล่าใหม่แล้วเราก็อัปเดตล่าสุดแบบจัดเต็มนะคะเป็นคอร์สที่
นาก็ยังอยากเรียนเองเลยนะเป็นคอร์สที่นาคิดว่าสนุกมากๆนะคะก็คือคอร์ส3คอร์ส beginner คอร์สสำหรับใครที่ต้องการปูพื้นฐานตั้งแต่แบบทำยังไงให้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจนะคะพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100% pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์นะคะนี่จะเป็นคอร์สปูพื้นฐานสำหรับใครที่สนใจเรียนด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าทำยังไงให้เราพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องของการท่องจำและไม่ต้องกังวลเรื่องของการท่องแกรมมาว่าฉันต้องรู้อันนี้ฉันจะต้องท่องจำอันนี้แกรมมาเทนอันนี้ใช้ยังไงเราจะปรับกันใหม่ตั้งแต่การสร้างความมั่นใจเนาะตั้งแต่หลักการในวิธีการฝึกยังไงให้ได้ผลไปจนถึงเรื่องต่างๆทุกเรื่องที่เราต้องรู้เพื่อปูพื้นฐานให้เราสื่อสารได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะปรับใหม่กันหมดเลยเนาะซึ่งข่าวดีก็คือ the good news is we believe in your potential we believe in your capacity to learn unlearn relearn everything ไม่ได้เกี่ยวกันเลย but what we want to offer you especially for this month สำหรับใครที่อยากที่จะเริ่มเรียนกับเรานะคะเรียนตอนไหนก็ไม่คุ้มเท่าตอนนี้เพราะว่าเรามีของขวัญต้อนรับเปิดเรียนนะคะไม่ว่าเราจะลงไม่ว่าเราสนใจจะเรียนคอร์สไหนก็ตามนะคะสำหรับใครที่สมัครสมาชิกบนเว็บไซต์ของฝรั่งอันหมอตอนนี้พอสมัครสมาชิกปุ๊บลงทะเบียนเสร็จปุ๊บมันจะมีอีเมลเด้งเข้ามาในอีเมลอินบ็อกซ์ของเราเลยพร้อมกับโค้ดส่วนลดพิเศษแต่ละคนไม่เหมือนกันนะโค้ดส่วนลดพิเศษ300 บาททันทีใช้ได้ภายใน30 วันนะคะสมมติว่าสมัครลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บใช้เอาก็ก๊อปโค้ดจากอีเมลนั้นเนี่ยไปใช้สำหรับคอร์สแรกที่โรงเรียนบนเว็บไซต์ของฝรั่งอันหมอได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจมาเรียนกับเราเนาะสามารถที่จะลงทะเบียนบนเว็บไซต์เสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะแล้วก็รับอีเมลนี้ได้เลยทันทีหลังจากสมัครสมาชิกแล้วก็โค้ดเนี้ยมากรอกใส่แล้วก็สมัครได้เลยนะคะไม่ว่าจะคอร์สไหนก็ตามนะไม่ใช่เฉพาะbeginner course นะคะเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างโอเคนะคะคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation pronunciation think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำ in English เนี่ยจะเน้นเฉพาะเรื่องของการปรับวิธีการยังไงให้เราสามารถพูดได้คล่องมากยิ่งขึ้นใช้ได้เป็นมากยิ่งขึ้นจำได้มากยิ่งขึ้นนะคะหรือสำหรับใครที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น English for Career Development เรียนอังกฤษติดเทอร์โบเรียนอังกฤษติดเทอร์โบพูดอย่างโปรเติบโตในงานนะคะแล้วก็ speak brilliantly excel at public speaking and presentation at work in English นะคะสำหรับใครที่ต้องการ present หรือต้องใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะคะก็หรือว่าต้อง present งานกับลูกค้าหรือกับเจ้านายหรือการที่ทำงานที่มันไม่ใช่แค่พูดได้แล้วมันเป็นการพูดเพื่อให้มันโปรมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเหมาะกับอันนี้หรือ teach English it's cool นะคะสำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะเป็นรายได้เสริมหรือว่าเป็นรายได้หลักเลยก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากมาเข้าร่วม community ของเรานะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งใน community นี้นะคะที่เรามี know how มี tools มี resources ต่างๆที่เราแบบจัดเตรียมมาให้แล้วแล้วก็มีกลุ่มแชทสำหรับให้ปรึกษาพูดคุยกันได้ด้วยนะคะก็จะอยู่ในนี้เลยนะคะ these are the courses we have สำหรับใครก็ตามที่อยากลงเรียนกับเราตอนนี้จะมีโค้ดส่วนลดที่สามารถใช้ได้นะคะก็เพื่อต้อนรับนักเรียนใหม่แต่สำหรับนักเรียนเก่าของเราไม่ต้องเสียใจไปโอ้โหยังไงอะคะเพราะว่าคนที่โรงเรียนกับเราอยู่แล้วคอร์ส beginner ทั้ง3คอร์สที่เป็นนักเรียนเก่าของเรานะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยส่งสิทธิ์การเข้าเรียนคือก่อนหน้านี้เราเรียนบน Facebook เนาะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยให้เข้าเรียนบนเว็บไซต์ได้ด้วยเท่ากับว่าคุณได้เรียน1คอร์สไปแล้วคุณได้เรียนฟรีอีก1คอร์สบอกแล้วนักเรียนเก่าเราไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเรียนกับพี่ไม่มีเสียใจนี่ อะไรประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะมาเรียนด้วยกันก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาทาง Line Official ก็ได้หรือว่าทาง Facebook Inbox ก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวอันนี้เราจะทยอยส่งทางอีเมลให้นะคะหรือว่าถ้าใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาใน Facebook Inbox หรือ Line Official ได้เลยนะ anything else okay this is gonna class buddy ค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากเรียนใน Zoom session กับเรานะ1ชั่วโมงนะคะมันจะมีแคมเปญพิเศษของ class buddy ของ Good Society Thailand นะคะที่ให้โอกาสคณะได้เปิดเวิร์กช็อปออนไลน์เวิร์กช็อปพิเศษนะหัวข้อฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษให้พูดคล่องอย่างมั่นใจไม่ติดแปลนะคะอันนี้เราจะมาเจอกันนะมาคุยกันใน Zoom นะคะแล้วก็สิ่งที่
นะอยากเชิญชวนทุกคนมากๆเลยก็คือทุกรายได้ทุกบาทเลยที่ทุกคนจ่ายเข้ามาเพื่อเข้าเรียนคลาสเนี้ยไม่ว่าทุกคนจะบริจาคตั้งแต่500 บาทเข้าไปเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้าเรียนฟรีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทั้งหมดที่ทุกคนรายได้ทั้งหมดที่เราได้เนี่ยเราจะเอาพวกนี้ไปซื้ออุปกรณ์การศึกษาการเรียนอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกแท็บเล็ตหรืออะไรพวกนี้ให้กับน้องๆที่ต้องการเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อเข้าเรียนออนไลน์เนาะเพื่อให้น้องๆนักเรียนไทยเด็กๆไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้มากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าตอนนี้มันมีปรับไปเรียนออนไลน์ค่อนข้างเยอะหรือบางคนก็เริ่มกลับไปโรงเรียนได้มากขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าจะมีน้องๆหลายๆคนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียนอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงการเรียนรู้ให้เท่ากันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นแคมเปญ Class Buddy คุณได้เรียนน้องได้เรียนเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากเรียนด้วยกันกับเราอยู่แล้วนะคะอยากอัพสกิลภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาเจอกันใน Zoom Session แบบเห็นหน้ากันเลยเนี่ยนะคะด้วยนะแล้วก็ได้ช่วยให้กับน้องๆนักเรียนเด็กไทยเนี่ยสามารถมีอุปกรณ์ในการเข้าเรียนออนไลน์ได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นด้วยเนี่ยก็สามารถไปที่ลิงก์เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วม Class Buddy ด้วยกันวันที่25 พฤศจิกายนนี้นะคะสามารถตั้งแต่500 บาทขึ้นไปก็สามารถเข้าเรียนในเซสชันนี้ได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากคณะก็มีคลาสอื่นๆที่น่าสนใจมากๆที่นาก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะไปลงเหมือนกันนะคะน่าจะอันนี้น่าจะปิดรับสมัครในวันที่21นี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจก็อาจจะต้องรีบนิดหนึ่งนะคะโอเค I think that should be it for today I'm scared now so I'm scared now I'm gonna be back with a little bit more of a better I don't know what's going on anymore but thank you for bearing it with me if you like this episode of English Chitchat please share this with your friend and your family so that all of us can practice listening and interacting in English together. If you like to follow us, if you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, Line Official, and TikTok. เดี๋ยวนี้พูดคล่องแล้ว Okay, thank you so much for tuning in. I know that the topic is quite heavy for today. No, วันนี้ topic แบบหน่วงมากกล้องแล้วก็หน่วงมากเช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือ last but not least I think I totally believe in people's capacity to grow and to unlearn and relearn and to do things better for ourselves and for the people around us. So I believe in your potential. I believe in your potential to improve. And some of the times there might be the things that you might not be able to control. But I believe that what you can surely control is my camera is also uncontrollable right now. So what I totally believe is your ability to grow, your ability to put in the effort and learn and improve in the things that you want to do. So at the end of the day, I hope that you have the hope to grow and improve and learn and get better in every way possible. Thank you so much for tuning today, and I hope you gained something useful out of this. And sorry for this for this camera connection. Anyways, I will see you with a better quality of everything because I believe in my capacity to grow as well. So yeah, thank you so much for today. Have a good night. Good night. Bye bye.